Bunda-bunda, ganti mesin cucimu jadi mesin cuci Sultan. Kenapa? Ini Electrolux ya guys. Mesin cuci Electrolux ini cuciannya bisa untuk cepat 15 menit saja ya guys. Nah, ini waktu cucinya lebih cepat dibandingin mesin cuci lain. Dan kalian tahu sendiri Electrolux adalah merek lama nih guys. Garansinya gimana kok 10 tahun nih. Sama motornya dan stainless ya. Sudah stainless jadi kalian gak usah takut karatan. Jadi buruan hanya di Bangkit Jaya kita lagi kasih harga murah dibandingin toko Cirebon. Berani adu harganya? Tanyain harga Cirebon berapa baru kesini. Terima kasih.